Oh. Yeah, they're gonna say, you guys no importa, just find a seat, van, si ellos siguen adelante. Find a seat adelante. Andrés, find a spot. Go sit next on the front, please. Vaya, siéntese al lado adelante. What about her? ¿Quiere con ella? Vaya, vaya. You ready? Yeah, correct. Okay, honey. So hello. No time, man. They all brought sunglasses. Did you tell us? I know. This stuff. It's not that bad. Yeah, okay. Please rise. Who presents this woman to the united marriage this man? ¿Quién presenta a esta mujer para unirse en matrimonio con este hombre? Please start sometimes. We gather as a community of family and friends and feel ripples of excitement and tremors of joy as we celebrate the marriage of Reuben and Laura. God has created a world of harmony, soaring birds, towering trees, brisk wind, animals of all kinds, each unique, each in relationship and harmony with the others. God's first gift was breathing life into humans and turning us toward each other to live in equality and unity. Reuben and Laura have come here to affirm their love for each other and enter into this sacred union. Nos reunimos como una comunidad de la familia y amigos y sentir adoraciones de emoción y temblores de alegría mientras celebramos el matrimonio de Reuben y Laura. Dios ha creado un mundo de armonía, aves altísimas, árboles altísimos, viento enérgico y animales de todo tipo. Cada uno único, cada uno en relación y armonía con los demás. El primer regalo de Dios fue la respiración
de la vida en los seres humanos y conviértenos unos hacia otros para vivir en igualdad y unidad. Rubén y Laura han venido aquí para formar su amor y el uno por el otro y entrar en esta unión sagrada. Today, Reuben and Laura, you come together bringing all of you to this marriage, all of your wonderful parts, all of your hurts and pains. You especially bring today all of your hopes and dreams for this marriage. Hoy, Reuben y Laura se unen trayendo a todos a este matrimonio, todas las partes maravillosas y todos sus dolores. Usted trae especialmente hoy todas sus esperanzas y sueños para este matrimonio. You both have tremendous faith in each other as you trust your future to the other's care, and you have excellent reasons for believing you belong together, but you have no guarantees. Instead, you stand together about to accept on faith the challenge of creating the future together. Los dos tienen una tremenda fe en sí, como usted confía en su futuro en el cuidado del otro. Tiene excelentes razones para creer que van de la mano, pero usted no tiene garantías. En su lugar, se pone de pie juntos, a punto de aceptar la fe en el desafío de crear un futuro juntos. Reuben and Laura, have you come here freely without reservations to join together lawfully in marriage? If so, say, I have. Reuben y Laura vienen aquí libremente y sin reservas a unirse legalmente en matrimonio, si es así, decir sí quiero. Before God and family and friends, I ask you to affirm your vows to each other as you enter into this covenant of marriage and begin to share all the joys of this new relationship, whatever the future may hold. Antes de Dios, la familia y los amigos, les pido que afirmen sus votos mutuamente al entrar en este pacto de matrimonio y comiencen a compartir todas las alegrías de esta nueva relación, sea cual sea el futuro. Reuben, sus votos. Amor, primero, siempre decimos es una relación de tres. Dios yo sé que de ahora en adelante yo quiero respetar todo lo que es verdad. Yo quiero, porque sé que eres un hombre que me respeta y me ama tal como soy. Y eso yo lo aprecio mucho en ti. Me hace sentir amada siempre, me respetas y me hace sentir amada, me hace sentir bella. Gracias por entender y respetar lo importante que son mis hijos y mi nieta para mí. Gracias por querer siempre estar a mi lado. Gracias por hacerme tan feliz, te amo. Reuben, you take Laura to be your wedded wife, to live together in marriage. You promise to love her, comfort her, honor and keep her, for better or worse, for richer or poor, in sickness and health, and forsaking all others, be faithful only to her for as long as you both shall live. Reuben, tomas a Laura para ser tu esposa, para vivir juntos en matrimonio, prometes amarla, consolarla, honrarla y conservarla para bien o para mal, en la riqueza y pobreza, en enfermedad y salud, y abandonar a todos los demás y ser fiel solo a ella por el tiempo que ambos durarán. Laura, do you take Reuben to be your husband, your wedded husband, to live together in marriage? You promise to love him, comfort him, honor and keep him, for better or worse, richer or poorer, in sickness and health, and forsaking all others, be faithful only to him for as long as you both shall live. Laura, llevas a Reuben a ser tu esposo casado, a vivir juntos en matrimonio. Prometes amarlo, consolarlo, honrarlo y conservarlo, para bien o para mal, en la riqueza y pobreza, en enfermedad y salud,
y abandonar a todos los demás y ser fiel solo a Él por el tiempo que ambos durarán. May I have the rings? Puedo tener los anillos. Venga, cosita. These rings are an outward and visible sign of invisible truth, which binds two hearts in one. As such, they're the symbols of the enduring and unending quality of the love which is now expressed between Reuben and Laura. Estos anillos son un signo externo y visible de una realidad invisible, que une a dos corazones en uno. Tales son símbolos de la calidad duradera y sin fin del amor que ahora se expresa entre Reuben y Laura. Reuben, repeat after me. Reuben, repeat it después de mí. Laura, this ring I give you, este anillo que doy, is my personal gift, es mi regalo personal, my personal promise, mi promesa personal, of love, trust, and pride, de amor, confianza y orgullo, that you are my wife, que eres mi esposa. Laura, repeat after me. Laura, repeat después de mí. Reuben, this ring I give you, este anillo que doy, es my personal gift, es mi regalo personal, my personal promise, mi promesa personal, of love, trust, and pride, de amor, confianza y orgullo, that you are my husband, que eres mi esposo. These are the hands of your best friend, young and strong and full of love for you, that are holding yours on your wedding day as you promise to love each other today, tomorrow, and forever. Estas son las manos de tu mejor amigo, joven, fuerte y lleno de amor por ti, que están celebrando el tuyo el día de tu boda, mientras prometes amarte el uno al otro, hoy, mañana y para siempre. These are the hands that will work alongside yours as together you build your future. Esas son las manos que trabajarán junto con la tuya, ya que juntas construirás tu futuro. These are the hands that will passionately love you and cherish you through the years, and with the slightest touch will comfort you like no other. Estas son las manos que te amarán apasionadamente y que apreciarán a través de los años y con el más mínimo toque te consolarán como ninguna otra. These are the hands that will hold you when fear or grief fills your mind. Estas son las manos que te sostendrán cuando el miedo o el dolor llene tu mente. These are the hands that will countless times wipe the tears from your eyes, tears of sorrow, tears of joy. Estas son las manos que innumerables veces limpiarán las lágrimas de tus ojos, lágrimas de dolor y lágrimas de alegría. These are the hands that will help you hold your family as one. Estas son las manos que te ayudarán a mantener a tu familia como una. These are the hands that will give you strength when you need it. Estas son las manos que te darán fuerza cuando la necesites. And lastly, these are the hands that even when wrinkled and aged, will still be reaching for yours, still giving you the same unspoken tenderness with just a touch. Y por último, estas son las manos que incluso cuando están arrugadas y envejecidas, seguirán llegando a la tuya, sin dejar de darle la misma ternura así, con solo un toque.
Today you join your separate lives together. The separate bottles of sand symbolize your separate lives, separate families, separate sets of friends. These bottles represent all that you are and all that you'll ever be as an individual. They also represent your lives before today. As you take these containers of sand and pour them into the main container, the individual containers of sand will no longer exist, but will be joined together as one. Just as these grains of sand can never be separated and poured again into individual containers, so will your marriage be. Ruben y Laura, hoy unen sus vidas separadas juntas. Las botellas de arena separadas simbolizan sus vidas separadas, familias separadas y grupos separados de amigos. Estas botellas representan todo lo que eres y todo lo que serás como individuo. También representan vidas antes de hoy. Ahora, al tomar estos contenedores de arena y verterlos en el contenedor principal, los contenedores individuales de arena ya no existirán, sino que se unirán en uno solo. Del mismo modo que estos granos de arena nunca se pueden separar y verter de nuevo en los contenedores individuales, así será el matrimonio. First Corinthians 13:4-8 says, love is patient, love is kind, love is not envious or boastful or arrogant or rude. It does not insist on its own way. It is not irritable or resentful. It does not rejoice in wrongdoing, but rejoices in the truth. It bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Love never ends. 1 Corintios 13:4-8. El amor es paciente, es bondadoso. El amor no tiene envidia. El amor no es ansioso, no es arrogante, no se porta injustamente, no busca lo suyo, no se irrita, no toma en cuenta el mal recibido, no se regocija de la injusticia, sino que se alegra con la verdad. Todo lo sufre, todo lo cree, todo lo espera, todo lo soporta. El amor nunca deja de ser. Please join me for a blessing over their marriage. Por favor, únase a mí en la oración para bendecir este matrimonio. God in heaven, you ordained marriage for your children. You gave us love. We present you Reuben and Laura, who come this day to be married. May the covenant love they made be blessed with true devotion and spiritual commitment. We thank you for giving them strength and courage to keep their vows. Dios en el cielo, tú ordenaste el matrimonio para tus hijos y tú nos diste amor. Les presentamos Rubén y Laura que han venido a casarse hoy día. Que el pacto de amor que hicieron sea bendecido con verdadera devoción y compromiso espiritual. Te damos gracias por darles fuerza y coraje para mantener sus votos. Thank you for helping them create for their family a peaceful, stable home of love as a foundation on which they can build their lives. When selfishness shows itself, grant generosity. When distrust is a temptation, give moral strength. When there's misunderstanding, give patience and gentleness. When suffering becomes a part of their lives, give them a strong faith and abiding love. Gracias por ayudarlos a crear en su familia un hogar pacífico y estable de amor, un fundamento sobre el cual pueden construir sus vidas. Cuando el egoísmo se manifieste, considera generosidad.
cuando la desconfianza es una tentación da fuerza moral. Cuando hay malentendidos, la paciencia y mansedumbre. Cuando el sufrimiento se convierta en parte de sus vidas, déles una fe fuerte y un amor permanente. Amen. Reuben and Laura, inasmuch as you declared your willingness to enter the state of marriage with each other, declare the same in the company of God and His witnesses. By the virtue of authority vested in me by the state of Florida as an ordained minister, I pronounce you husband and wife, united in the pure and holy bonds of wedlock. When God is joined, let no one separate. Go forth in this life as husband and wife with the blessing of God. Be loving, patient, and kind, and above all, forgive one another as God has forgiven you. Reuben y Laura, en la medida en que han declarado su disposición a entrar en el estado de matrimonio entre sí y han declarado lo mismo en compañía de Dios y de estos testigos, en virtud de la autoridad que me confiere el estado de declarar como un pastor, os declaro marido y mujer, unidos en los puros y santos lazos de matrimonio, lo que Dios ha unido, que nadie se separe. Salir en este vida como marido y mujer con la bendición de Dios, ser cariñosa, paciente y amable, y sobre todo perdónanos unos a otros como Dios te ha perdonado. It's my pleasure to introduce to you all for the first time Mr. and Mrs. Alvarez. Es un placer presentarles por primera vez, señor y señora Alvarez. Rubén puede besar su novia. Otro beso. ¡Epa! Rico. There we go, got it. All right, guys. Yes, yes, very happy. Okay, well, yes.